Ilannguaq aatsaarluinnaq atorpat Qungujugit. Taanna aamma nammineerlutit suliarinikuusimavat. Taanna qanoruna imalik? Meeraqarfinnut tunngavoq aappakku taamani aapparisaa taalliarigakku. Taanna periinnarmik ajunngitsortaqarluni ajortortaqaraluarpoq. Ajunngitsup ajugaatinnissaat taanna qariartuutigineruaa. Versi taanna, takorusi taanna isai. Aa, Ilannguaq Christiansenimik ateqarpunga, 33 ukioqarpunga Nuumminngaanneerlungalu. Rockstonesikkunni qernersortuuvunga. Erinniortaalliortoq. Nipilersornermut soqutiginnileqqaarpunga inuusuttuaraallunga folkeskolemi atuarnerma nalaani. Taamani 10. 11. klasse ingerlanneqartarallarmata 10. klasserluta eksamensprøve nalaani guitarertaleriasaarpunga. Kammalaatima Nukannguaq guitaremik ilinniartikkamik annikitsunnguani. Taava tassanngaanniit guitarerneq soqutigersuaalerakku nuannaralugu. Taava tassanngaanniit illumiittaratta Pikanneq klubbimi taama inuusuttuaraalluta. Pikanneq aamma taakaniikkaangatta guitarerniaannavittarlugu. Taava taamaariarama ataatama guitarerneq pitsippaanga aallartissutissannik 2006 aallartittoq. Taava guitariinnaavittarlunga unnuamut innareertussaagunaraluarlunga tassa guitarerusuttarlunga. Sininnaveertarlunga guitarerusullunga. Taava tassa tassanngaanniit sukkalaartorujussuarmik nipilersortalerpunga aamma kammalaatikkalu soqutigisaqaqatigiinnerput taamani malunnarami nipilersortalerusulluta Nukannguaq trommertarusulluni. Taava guitarertarlunga. Taava guitarertarnera suli pikkorinnerpaanngikkaluarlunga uku Green Day, Blink-182 tamakkuninnga nipilersorniaqqaartalerpunga. Ajorpugut. Qaamaarni pilersornerput siulleq tassa. Erinaq ataasinnguaq sungiusassavarput taanna. Taanna atoreeratsigu allamik atugassaqarneq. Taava kingorna ukiualuit ingerlapput. Talent Showimi 2007-imiugunarpoq ilaaqqaarpugut. Taamani tusarnaartitseqqaaqqaarpugut nuiffik nutaajusoq. Tassa tappikani appeqqaarpunga. Taava taalliaqartussaalluta nipilersortaleqqaaqatigiit Minik Bistrup. Taalliarisaa tuluttut. Tuluttut taamani uanga tassa erinarsortussaanngikkaluarama aamma erinarsortartunngorsamaarnikuunngikkaluarama meeraallunga trommertartunngorusunnikuugaluarama. Taava aperilu kikkunnami erinarsussagami illit. Tassa erinarsorpunga. Tassanngaanniit ineriartorujoorpoq taama. Sananiaqqaartaleratta erinnat taalliorluta tuluttut. Taava efterklasserama Qorsussuarmi. Immi ueqartinneqarat imminorneq pillugu taallioqqusaalluta. Taava atuaqatima pimoorussuarami Kaali Karl Thorsen. Taalliorpugut Mortallu aleqam massakkut uia. Taakkuulluta tassa taalliorpugut guitari inissipparput. Immiullugulu. Taamani Nukappi trommertarput. Inuusuttuaraalluta tassa immiussiffigisalerakkit illuminngaanniit aamma nalunagu. Taava immiussinermi misilittagaqarnerulluni uagutsinninngaanniit. Taakani immiupparput kalaallisuut siulleq. Taamani mobiilinik nassiussinnaagallarput. Taava taamani ingerlaalerami tusartarlugu illoqarfik allani. Taakkua apuussimavaat, taakkua erinaq taanna immiussaq apuussimavaat. Taava nuannerluni uannut. Taava tassanngaanniit kalaallisuunik tassa sananiartalerpunga. Nammineq immiussivittaarlunga erinniorniartalerlunga. Nammineerlunga uatsinnut immiussisalerama taamani 2000 GU-mi atualereerninni taamani erinniullattaasalerpunga pimoorunnerullugu. Taava kisianni tamatuma nalaani aamma ila peqatigeeqqakkatta atuariartukaasut taava nipilersortarnerput unikaallarujussuarluni. Nipilersoqatissarsiortuaannarlunga nutaanik nipilersortarneq ingerlanniarlugu. Kisianni iluatsinngingaarmat kiisa naggataani nipilersortarunnaarpugut. Qujanartumik kisianni 2011-imi uku Tino nipilersoqatigisalereerlugu Juaallu aamma 2011-imi ilanngutereersut Tino sianerfigigaanni taamani trommertorisarput taamani Sisimiuni ilinniariarnikuusoq bassertoqarnata, bassertussarsiorluta Juaap basserumasoq ataasiakkarisunngortipparput pikkorinnermik aamma. Taava uanga tassani nipilersoqatissarsiukataavillunga Tino oqarfigaara naamik ujarlikataqaanga illit isumaginik nipilersoqatissagut. Taava Kim Heilmann atuaqatigiisimagamiuk Saamuluugunarpoq. Atuaqatigiinni ilannguppai Talent Showimi ilaasussanngorpugut. Uangalu sungiusaqataanngilanga taamani napparsimagunarlunga. Ataasiaannaq sungiusarnissatsinnut periarfissaqarluta. Lydprøvemi aatsaat naapippai. Kutaartarlugillu. Taava ajugaavugut. Taamani arsarnerit sanareernikuugipput. Iikkami assit. Tarranunamilu. Katersortarfimmi tassa ajugaavugut. Danmarkimi tusarnaartitsiartortussanngorluta Aalborgimut. Aalborgimeeraat uteratta illoqarfimmi Laarsiorus siunnersuamik. Imaluunniit nammineq suliaripajaarpaa Kodamun aningaasaliinissamut qinnuteqarniaritsi taamaasillusi saqqummersitsisinnaagassi. Allalaaqqullunga qanoq kikkuunersugusugut taallatigut taakkua. Taava tassannga Kuerisaariaq immiusseqqaarpugut taama 13-imi. Taallioqateqarneq uanga naluara. Kisimi tassani atuarfimmi inuusuttuararsuulluta kisianni uku taallat taalliarinikuusakka uku erinnat tassa tamarmik kisimiillunga sananik taalliarivakka. Una pingaartittuaannarnikuuara soqutaanngilaq allat paasisinnaanngikkunik, uanga paasisinnaagukku tassa pingaarneruvoq. Erinnat uanga nuannarigukkit uangalu paasisinnaallugit tassa. Taannaajuaannarpoq. Kisianni taamani Kiornimi aamma nalaani taallaleringaatsiarama taava assut taamani taallanik imaluunniit qanoq eqqarsaateqarsuartarlunga qanoq taalliariniarigakku assilianngortitsinera uku pingaatsiarlugit taavalu uku kalaallit allat taallioriaasiat tusarnaarlugit torragisarlugit taava taanna tassanngaanneerneruvoq. Tassa imatut paasigunarpakkit imminut taalliuttarputit uku allat pivallaanngikkaluarlugit. Ja, tassa soorunami ilai taallat ersaqittarput ila taava qanoq isumaqarnersut sumut tunnganersut kisianni uku immaqa paasiuminaannerulaat tassa uanga nammineerlunga imminut sanaakka. Ilaatigut allaqqanerit ajortaraluartut kisianni tassa uannuinnaagami. Kimuun, kimuun, isigakkit kimuun, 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 isigakkit kimuun. Ilannguaq erinarsuut aatsaannguaq atukkat tassa ateqarpoq Akimut. Aamma taanna ilisimaneqarluarpoq saqqummernikumi nuannarineqarluni assut. Taanna sumut tunngava? Soorlu qungujuit. Aamma inuttaanut tunngavoq kisianni una naapeqqaarnitsinni Taama taalliungaatsiarama assilianngortitsingaatsiarlunga. Taama tassani imaakkama assilianngortitserpalaartuuguma. Uffa inera oqaluttuariinnarlugu. Assit suut taakku assappassuit. Ineraaniittut. Taanna nuanneruvoq. Taava una akimut takusinnaavara ila nuannarigaanga. Taamatut. Taanna nuanneruvoq. Ilannguaq, taamatut soorlu nipilersukkami pilersitsiniaraangassi, imaluunniit pilersitsiniaraangavit, qanoq oqimaaqatigiissartarpigit? Tassami tusaasinnaavakkit immikkuullarissumik erinarsoriaaseqartutit. Taavalu nipilersornerup tungaatigut aamma nipilersortup soorlu assut kivittaraa imminnut ataqatigiilluarpasillutik. Soorlu tamakkuaqqat detaljiat qanoq eqqarsaatigisarpigit? Imatut uanga eqqarsaatigivallaarneq ajorpakka taakku, kisianni nipilersoqatikka tassa kiffaanngissusertik tunisarpakka. Illit qanoq trommerniarukku taama trommerniaruk. Soorunami siunnersuuteqarsinnaasarpunga uani pikkunarnerussaaq ila imaasioruit. Soorlu eqqarsaatigalugu qungujuit trommernera uanga taama sanasimasinnaanngikkaluarpara trommerneq ajorama. Soorlu tamakku. Taava kisianni uku arsarnerit trommernera nammineerlunga suliarivara. Soorunami inspirationeqartarlunga allaninngaanniit pikkunarnissaa, nuannernissaa, tusaqqornarnissaa pingaartittarlugu. Taava tungaatigut uku sarsuasut tusarnaangaatsiarnikuuakka Mechanicsini Inilu. Folkeskolerlunga assut tusarnaarpakka taakku immaqa taallilerinerup tungaatigut. Saniatigut Ole Kristiansen taalliai tusarnaallattaasarnikuuakka. Taakkuunerupput. Massakkummi Rockstonesikkuullusi qanoq inissisimavisi? Ineriartornikuuvoq Rockstonesikkut nipilersoqatigiit aamma apeqqutaallutik piffissap ingerlanerani taarseraattoqalaarnikuuvoq. Taava taamaattumik aamma nipilersoriaasitsinni malunnartumik allannguilaarnikuuvoq. Trommer ilakka amerlaneq immaqa tamarmik sakkortuumik nuannarisaqaramik. Taava uanga sakkortuumik nuannarisaqarpunga kisianni ulluinnarni tusarnaarneq ajorpakka. Kisianni tassungaariartorpugut. Taamaammat saniatigut uanga nammineerlunga immiussisarpunga uku erinarsugut taannaanerusut nammineq tusarnaagassakka. Taava Rockstonesikkullu massakkut nipilersornerat assut suliareqqissaarnerusarpagut. Taava tassa taama saqqummersitsinissaq massakkut suliaralugu. Tassa imaappoq taalliorneq erinniornerlu suli aalluppat. Ja, tassa massakkut aalluppara. Allatulaaq una taalliortariaasitoqara qimalaarlugu massakkut allatulaaq misilittaavunga unamminarpoq kisianni nuannerluni. Aamma allaanerulaariarmat aamma nuanneq. Qanoq soorlu malinnaasusi nuannarinnitsisi qanormita qilanaarutissaqarsinnaappat? Tusarnaartitigaanni nuannersorujussuusarami ilaat pississaartuta. Tassa taakku pinerullugit massakkut erinnasuliarisagut tusarnaartitsinermut tulluartut nuannersut pississaarneq iggiarunnartut aasiit. Tassa tusarnaartitsineq eqqaariarakku soorlu Rockstonesikkunni taamatut imaluunniit nipilersornerup silarsuaani ingerlaarninni soorlu arlaannik puigiukkiussannik peqarpit oqaluttuarusussinnaasannik? Tassa uku tusarnaartitsinerit anginerit 1. august Tivolimi Nipiaaruk Festival kisuanerit. Uku angigaangata tassa taakku pikkunarnerpaasarput. Taakku suli eqqaamasarpakka. Qanoq misigivit taallap imai ukiut qulit matuma siornamut sanilliullugit allanngungaatsiarnikuuppat? Ukiut qulit qaangiummata assilianngortitsiniarnerat uku ingerlatingaatsiarnerunikuuakka. Suli taamaattarpunga kisianni massakkut soorlu qanoq ersarinnerusut toqqaannarnerulaarput taallai. Qaannaraluarlutik kisianni aamma eqqarsaatiginarsinnaallutik. Illit nammineerlutit soorlu inuttut siunissami nipilersornerup tungaatigut immaqa oqaraanni sinnattunnik anginerpaavisi una? Naluara. Nunarsuarmi tusaamasanngornianngilanga. Naa. Tassa aalluterujoornissaa taanna pingaartippara, nuannarigakku inuusuttuaraallungalu tassa ingerlatilernikuugakku taavalu kinaassuserilernikuuakka ila taamaattuaannartussaavoq. Imatut annerusumik sinnattoqanngilanga. Ja, tassaniittuaannarnissaa tassa neriuutigiuaannarpara. Ja, erinannguaq arsarnerit massakkut naggasiutigalugu tulerpat. Aamma tassa taanna ilisarnaatigilluarparsi Rockstonesikkunni. Qanoq taanna oqaluttuassartagarpa? Taava inuusuttuaranitsinni uku peqaagut marluk immineriusaarmat tupannartorujussuarmik. Taava isumaqartaraluarama inuunerissorujussuusut. Taava immineriusaarnerat tupannerami taava tassa taakkununnga tunnganera uku imminortarnermut. Sinnattorlungamisi takuakkimmi najoritsit soorlu. Seqineq iviarlutit naak arsarnerit tappava unammipput sooqitassuit qammana. Issiit uku atornagit takuuk pissaatit illit. Najorluta kisiniassimagit pigalutillu qamani sinnattumi qammarput ilinnut pikani arsarnerit. Qamanerit nunami allunerit najorlugulu ilummut saalluni qammarput ilinnut pikani arsarnerit. Qilanaarlutimmi issigivatinniaqqunnini pitussanagu tigussavat. Seqineq. Sinnililunnu tinninnit taninnut ilinnit samungarsuaq tussammat.